So, fangen wir ganz von vorne an. Resident Evil Zero. Für Vollidioten. Servus, ich bin Kamikaze LP und des is des erste Let's Play, was ich gmacht hab mit em Kumpel von mir, der steht sich aa glei vor. Mir hammer des alles aufgnumme für des Board Resident Evil City DE. Und nun wünsch ich euch viel Spaß mit diesem Let's Play. Meine Wenigkeit ist der Solid Snake. Und ja, der Solid Snake fangt jetzt mal an, macht mal en Zug. Egal. Du hast schon den scheiß Vorspann weggedrückt. Neues Spiel. Spielen wir auf normal, wenn nur die Harten Kandidaten. Auf schwer, weiß nicht, das war auch mal eine Herausforderung. Wenn wir auf normal durch sind, nehmen wir gleich das nächste auf. Ja, ist ja klar. Ja, das muss jetzt schon laufen müssen. Town in America, Raccoon City, a solitary island far off in the sea. Das ist ja eigentlich ein Vorspann erst. Ja. Ja gut, den Vorspann hab ich schon separat auch hochgeladen. Sheena Island. There are still many unanswered questions about these seemingly unrelated yet intensely traumatic events. Though it is believed that the international enterprise Umbrella was somehow involved, little is known as to the origin of this faceless corporation. When was it established? By whom? Und nebenbei bemerkt, wir machen das auf Boarisch. Weil ich hab keine Ahnung, ob's sowas schon mal gibt, ich hab jedenfalls noch nicht gesehen. Into the events which transpired in the beginning, before the mansion incident. Der Vorspann ist schon geil. Do you think so too? Yeah. Two of us. I wonder how those R&D people react to this. Wer ist denn der Typ überhaupt, Mann? Das erfährst am Schluss. Das ist Spacko, ne? Das erfährst am Schluss. Ich mag jetzt nicht zu viel verraten. Sehr mystisch, ja. Aber was ich interessant find, weil die landen ja bei der Absturzstelle, also bei dem Dings, und dann fährt der Zug ja Ewigkeiten. Ja, ja, grad dann, wenn du fertig bist, dann. So macht man Spiele, Uli. Bizarre murders in the suburbs of Raccoon City. Nothing in our training could ever have prepared us for the nightmare that ensued. We never stood a chance. Weil die stürzen jetzt nicht ab. Ja. Die Absturzstelle ist ja in der Nähe vom Herrenhaus. Im Remake da, oder im Eins, da landen sie ja beim Herrenhaus. Ja. Und da ist ja der Hubschrauber. Ja, ja. Wenn du am Schluss ansiehst, dann siehst du das direkt neben dem Herrenhaus fast. Ja, krass. Check the current position and investigate the surrounding area. Captain, look! Captain! What happened? Wir laufen uns gerade über die Katz weg. Was, so eine fette Katz, was so ein kleiner Spalt, das gibt's ja nicht. Brutal. Ey, sag mal. Those poor soldiers. They were good men just doing their jobs. That scum murdered them and escaped. All right, everyone, let's separate and survey the area. Our friend is brutal and ruthless. Keep your guard up. Die andere Sequenz müssen wir noch bappen halten, weil das können die Leute dann auf meinem Kanal, können sie den Vorspann in Ruhe anschauen, den hab ich extra nochmal hochgeladen. die ganzen Sequenzen vullaabern. A train? Vor allem, was das schon für ein Zug ist, gell? Ich weiß aber jetzt nimmer genau, in was für Richtung das angefangen hat. Das ist noch nicht, oder? This is Officer Chambers from STARS Bravo Team. Please identify yourself. Is someone there? Also die fallen auf. What just happened? I thought they were dead. Die fallen ja auf normal aus genauso schnell um wie auf easy. Ja, vielleicht geht's da eher darum, du wirst wahrscheinlich weniger Munition haben. Und die Bosse, kann ich mir vorstellen, dass sie ein bisschen härter sind. Also ich weiß nicht, ob du das weißt, die Items, was du nicht tragen kannst im Zug, die musst du bloß einfach einmal anschauen. Ja, auch wenn du das wieder wegkriegst, dann fallen die raus. Ja. Aber es fallen bloß die wichtigsten 10 raus, also ich tät so viel mitnehmen, wie es geht. Kräuter und sowas zum Beispiel mischen und mitnehmen. Die Heilungssprays einmal anklicken, liegen lassen. Das ist auch bei der Karte so, alles, was du mal angeschaut hast, kannst du dann, wenn du Karten hast, drückst auf X, dann siehst du das praktisch dann immer auf der Karte. Wenn du das nicht angeschaut hast, dann siehst du das nicht auf der Karte. Körper ist voller Schleim. Ultra eklig. Ja, auf easy zum Schluss so viel Pistolenmunition gehabt. Hammer. Ich hab zwei, bis 255 kannst du das ja in einem Item-Platz kombinieren. Hab ich zwei 255 Schuss weggeschmissen. Weil's net braucht. Wieder drucken. Ah ja, genau, das is lustig. Aber man kann's trotzdem lesen, gell? Ja. Das is wie so der eine Joke da, weißt du, wo alles durcheinander steht. Kannst du total flüssig lesen. Oh, was dabei? Okay. Farbbänder. Sind aber, glaub ich, auch weniger wie auf Leicht. Ich hab auf Leicht über 40 Farbbänder gehabt zum Schluss noch. Das ist noch nicht, ja, das muss in die andere Richtung, glaub ich. Ja. Nein. Da, glaub ich, kommt die Polizei erst wieder, oder? Billy. Lieutenant Cohen. So, you seem to know me. Been fantasizing about me, have you? You're the prisoner that was being transferred for execution. You were with those soldiers outside. Oh, I see. You're with STARS. Well, no offense, honey, but your kind doesn't seem to want me around, so I'm afraid our little chat time is over. Wait! You're under arrest. No thanks, Dollface. I've already worn handcuffs. I could shoot, you know. Edward! Are you all right? What happened? It's worse than... We can't. You must be careful, Rebecca. The forest is full of zombies and monsters. Zombies and monsters? Ja, und weniger auswendig, bloß der gute Rebecca halt um einiges weniger aus wie der Billy. Der Billy sind faszinierend, ne? Der kriegt, was weiß ich, wie viele Schläge und ist immer noch okay. Aber es war halt auf leicht. Auf normal hab ich noch nicht gespielt. Weil ich hab ja das Spiel auch erst seit kurzem. So, das war's. Und jetzt machen wir kurz nix, weil jetzt mach ich nämlich einen Schnitt.